Ағбан пилтірі аймаандағы Солнечный аалның ортызында Илбек Ада чаа араласчыларының аттары пазылған хумартхы тас турча. Ол 2015 чылда Чиңіс кӱнінде пайрам кибірли азылған. Че идер тоғыс анаң на тоозылбаан. Аал чӧбінің проекті хоостыра мында улуғ мемориал пӱдірілері кӧрілген. Хумартхы тасха ахча орындағы бюджетте салылған, ідӧк спонсорлар хабасханнар. Аал пазы Николай Сергеевтің чооғынаң, пу киректе аал чуртағҷылары тастыхти турбааннар, нинҷе-нинҷе хати субботникке сыхханнар. Илееде тоғыс республиканың национальнай паза территориальнай политика министерствоның грантына иділген. Че ахча олаңай ла пирілбеен. Аал чӧбі «Иң чахсы муниципальнай пӱдіс» марығда аралазып, чиңісчілер санында пол парған. Ағаа сыйыхха 450 000 салковай пирілген. Ол син ахча турғысхан пӧгінні чуртасха киріп аларға читкіҷе полған. Пу наада министерстводаң ӧнетін комиссия кил парды. Кӧстегліг ахча хайди хорадылғанын кӧріп паалады. Ам комплекс мының мындар хайди, ниме, тилт пар тузы, аны чоохтап пирген глава Николай Николаевич. Аның соонда тіпчебіс, піс тіпче книга, хумартхылап оларны книга кир салабыс. Проекттің хайди чоохтирға кирек, пір проекттің пасха проект пазох тӧріп, анаң андар тилідіп одырча, анзы чахсы. Национальнай паза территориальнай политика министерствозы «Иң чахсы муниципальнай пӱдіс» марығны сигіс хати иртір салды. Анда республикадағы 87 аал посёлок чӧптерінің 71-і кӱзін сынаан. Азах меетке тізең 27 муниципалитет сыххан. Олар проекттерін тоғыс аймах номинацияда арачылааннар. Сыйыхтығ фонд 12 миллион 300 муң салковайға тиңнелче. Ол син ахчадаң 200 муң салковайны Чарков аал чӧбі холға кирген. Аның проекті Илбек Ада чаада чат халғаннарға турғызылған хумартхы тасты наачылирға пазылған. Хумартхы тас 1970 чыллардох турғызылған. Пу тусха илееде иргілен парған полған. Аал чӧбі кӧрілген тоғыстарны пос кӱзінең идерге сыдабасчых. Чарковтағылар грантты тӱзімніг тузалантырлар. Кӧрчебіс, мында наачылал парған обелиск паза хости мемориальный ох комплекс кирілчеткен чардыхтары, анда кем чаадаң айланған, че пӱӱнгі кӱнге хазых ниместер. Мыны прай кӧргенде, сағынчам, чон, но ниме иділ парған, сананып тирлер, чахсы туза ниме пирілген. Хумартхы комплекстегі тоғыстардаң пасха Чарковтағы аал чӧбі сыйыхха пирілген ахчаа хумартхылас книгазын сығарып алар оңдай тапхан. Аның тиражы 100 экземпляр. Прай пу иділген тоғыс наа ӧсчеткен тӧлні чир-суuna хынарға ӱгредер тоғысха салымны хозым идер тіп таныхтааннар национальнай паза территориальнай политика министерствозының тоғынҷылары.